Cut it loose. Defense!
Thank you.
actually. Hvað er hérna, það auto, en þetta M, hvað er það? Á ekki vera með? Það virkar ekki, ja. Jú, virkar ekki, ja. Þarst. Þetta ekki zoom. Fokus.
What?
Leikmaður nr. 3, Bryndís Rut Haraldsdóttir sem skoraði mark fyrir gestina. Thank you.
Er það Venezia? Thank you.
Tyns það. Fyrir nú ekki að bæta henni við það. Bara að fara inn. Þá einn og hljá trapp. Já, ég vilja bara sleppa sveitinn og það var eitthvað. Thank you.
do when you're with me? Does it feel the same? Would you leave if I was ready to settle down? No, to play it safe and stay. Girl, you know this. We got a love that is hopeless. Why can't you? Some
sem fær mig til að gera það sem þú býður alltaf brotin niður í lítila stöffi sem ég hef aldrei áður prófað allra skrýttu hlutina veist ég ekki í því að það enginn eins og þú enginn eins og þú Það er gamla góða guna upp að spóka sig Allt í góði lægi Já, allt í blóma Þó að sólu hverju fæði samt að horfa því Þú ert þó að finna leið Ó, ég finna leið Bara líður að það veið Ég er með þér Ég dýrka þegar sólin fer skína Ég dýrka þegar blómin springa út Ég dýrka þegar útin fer skína It's starting to show you sem ég dýrka mest um þú Já, ég dýrka þegar sólstöðum Allt í kringum mig virðist vera að fíla það En enginn veit hvenær ég kem heim Týndur einn í myrkrinu kem allt og seint En eitt kvöldið einn á stað með gítarinn og rétturnar En enga hugmynd hvernig þetta endar Inn og út úr partíi með peninga og áfengi Og minningar sem langt best væri að henda sem að þekkja mig sem er að betra líf í því en ég neita samt að lenda
mætti í kvöld ekki inn á nýjum stað og fólkið allt í kringum mig virðist vera bílanda en engin veit hvenær ég kem heim gengur einnig myrkrið mjög margt og allt og sent Sætti lag fyrir löngu síðan lifði á því í langan tíma vonandi fá gleymas gamlar syndir Eitthvað nýtt á hverjum stað Mér fannst ég samt aldrei vera þar Skrítið oft að skoða gamlar myndir Engi sem að þekkir mig Hvetur áfram þetta líf En á móti straumnum áfram sinni Því kvöld ekki Inn á nýjum stað Fólkið allt í kringum Mér virðist vera fíla þar En eigin veit Hvernig ég kem heim finna að nóg sé komið og fara að vinna klukkan nýju og hanga minnst í fjögur verður dag eitt vel þess virði finna hús í hafna fyrr eitthvað spurn og segja þessa sögur en ég má ekki hugsa það ég verð að drífa mig af stað ég verð að byggja þeir að sömni hug og í kvöldi kvöld stað fólkið allt í kringum mig virðist vera að fíla það og ég ætla að fara henni yfir aðal styrtarar að Völsungs Patris með Rein, GPG, Höldur, Norrlenska, Vodafone Steinsteypir, Framsýn, PFFC, Sjó, Almennar, Hóll og Fish and Chips Það bara að halda þessu taka inn um brendalist, já. Maggi. Maggi. Getur svo ekki talað við vinna inn á rúf, bara fá að mynda því það? Já. Hljótaðum. Maggi segir við okkur til fritt, en hann tekur eitthvað. Hann er að fá eitthvað inn, sko. Ah, vinna.
Það eru klárir hamborgarar fyrir þá sem að vilja endilega gera ykkur ferð. Og líka þeir sem viljið ekki, þá getur við farið með á heim. Come on!
Það var leikmaður nummer 17, Hugrún Pálsdóttir sem skoraði annað mark gestanna. Staðan 1-1 í bóðanum, Völsungur KF. Veistu hver það? Asjáls. Þetta er vendakar. Þú vítið sig. Það ekki sjokkar.
Thank you.
Tindastóll er að gera skiptingu, úttakið nr. 14, Rakel Sjöf Stefansdóttir, inn á nr. 11, Aldís María Jóhansdóttir. Nr. 14 sem skoraði markið að vera í Tindastóll. Rakel Sjöfn Stefánsdóttir. Ja, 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 ja
Brendan er komin niður. Sækna stöðum annað víti. Annað víti. Gaf sér hvað dýtt. Við tóðum sem það mætti rátt. Halldór Már fyrir völdingum með rauðarspjöldi. Leika lóki í bóðanum með Sigri Völsunga, 2-1. Býttu, hvenær á ít? Aftur stóð? Já. Sætt. Thank you.
Það var leikmaður nummer 25, Uriel Tilmann sem skoraði fjórða mark Tindastóls. Völsungur gerir tvöfalda skiptingu, tökum að leikmaður nummer 13. Asley Andon og 8 Arnlindur Ingólfsdóttir og inn á koma leikmenn nr. 18 Jóna Bók Jónsdóttir og 17 Hildur Anna Brynjarsdóttir. Tindastóll gerir breytingu, þá kom leikmaður nr. 17 Hugrún Pálsdóttir og inn á leikmaður nr. 19 Birna María Sigurðardóttir. Völsungur gerir svona þriði skiptingu, það kemur leikmaður nr. 9, Kristaði Karadóttir og inn á leikmaður nr. 15, Fríða Katrín Árnadóttir. Thank you.
Tindaskóðdóll gerir tvöfaldar skiptingu, úttakið á leikmann nr. 25, Muriel Tinnan og leikmann nr. 2, Lára Mist Baldursdóttir og inn á leikmann nr. 18, Berglind Ósk Skaftadóttir og 21, Kristason Nilsen. Völsungur gerir skiptingu aftur út af leikmanni nr. 7, Marta Sólveig Sigmarsdóttir og nr. 3, Dagbjört Ingvarsdóttir. Inn á leikmanni nr. 5, Silvía Lind Henrysdóttir og 16, Lára Lind Svavarsdóttir. Bye.
Lokið næsti heimaleikur hjá stelpunum er 4. október næstkomandi á móti Haukum og næsti heimaleikur hjá meistaraflokki Karla 27. september á móti ÍR. Við viljum þakka ykkur kærlega fyrir komuna og góða ferð heim. Thank you.